Yang di dalam sarung biar ke kandangnya sebentar, yuk. Ke kandang apa sih? Ini yang di dalam sarung sini pengen pulang ke kandang sebentar. Udah nunggu setahun lagi. Masa orang pulang kandang sendiri kok nunggu setahun lagi? Tunggu tanggal muda. Tanggal muda ini kan baru tanggal 5. Masih 25 hari lagi. Kurangin dikit dong. Ya kan nunggu Mas gajian. Orang pulang kandang kok nunggu gajian. Ini jangan sampai lupa nanti kandangnya. Kalau Mas nggak gajian ya nggak kebuka tuh kandangnya. Kayak di tol aja masuk bayar. Yuk, sebentar. Mas, aku tuh lagi datang bulan tau nggak? Perasaan baru kemarin datang bulan. Masa sekarang datang lagi? Ya, 30 hari datang bulan, 25 hari. Ya terserah aku datang bulannya kapan. Yuk. Sebentar dulu. Apa?